In the end, there will be no one left. We are no longer innocent. No nii, hei sõbrakesed, mis te arvate, mis mänguga tegemist on? Jaa, tegemist on Battlefield 1-ga, te teate seda kõik, tere tulemast. Taaskord, väikene video. Vaatame sellist toredat mängu Battlefield 1, kui te veel ei ole näinud, siis punktide ees on see praegu hetkel väga hea hinnaga, minge krabage see endale, sest nii odavalt ei tea, kas rohkem saab. Ja igatahes on tulemas ka oktoobri kuus, see oli vist, kui ma õigesti mäletan, 19. oktoober tuleb välja meil ka Battlefield 5, nii et ka selle saate punktide ees eeltellida, kui on soovi. Ja täna vaatame siis seda esimese maailma sõja versiooni Battlefield 1. Ja siis Battlefield 5 hakkab toimuma teisel maailmasõjal, aga ärme pikemalt siin mulise ja näitan teile mängu, ultra graafika, kõik asjad põhjas, kõik on maksimaalselt mõnus, aga mis ma leidsin, et ei ole maksimaalselt mõnus on see, et serverid on 60 hertsi peal. Mis tähendab seda, et üks kõik väge ja tore monitor teil on, siis mäng jookseb ikkagi 60 hertsi. See on selline päris huvitav asju, mida ma isegi ei mäletanud, et siin on... Aga jah, siin mängus siis tõesti on niimoodi. Ja kas te mäletate seda mõnusat graafikat ja esimest maailma seda... No, ma arvan, et... Ma õigemini ma loodan, et mitte keegi ei pea seda mäletama ega ei pea sellest midagi teadma. Ega see väga ilus aeg ei olnud ja suhteliselt kaevikute sõda see oli. Aga ei, mäng on äge, mäng on mõnus. Ma kahjuks ise ei ole väga suur Battlefieldide mängija kunagi olnud, välja arvatud 4 olen mänginud palju. Esimeses on siis natukene nüüd võrreldes 4-ga muutunud ja ma ei ütleks, et väga palju, aga viiendas lubatakse siis, mis on huvitav ja äge, mis mul endale meeldis, et saab hakata artillereid ka liigutama ringi, et see võib väga äge olla. Battlefield 5 kindlasti läheb mul ise ka mängimisse. Ja ei, see Battlefield ühe müdin ja madin on siin paganama äge tegelikult. Üle pika aja midagi sellist mängida, väga lahe. Mis mind siin mängus rämedalt häirib, mis praegu juhtus, igal poolt saab tulla, igal poolt saab minna selga, igal poolt saab lasta, igal poolt saab oi jumal, mida iganes teha. Ja mängus on siin terminema klassid ka, et teeme siin natukene sniperit, teeme siin natukene assaulti, teeme siin medikut ja teeme siin ka supporti, et igal klassil on siis nagu oma ülesene mängus, et ei ole nii, et kõik on ainult sniperid või kõik on ainult assaultid, et erinevad klassid on siis. Igal klassil on siis erinevad relvad, erinevad oskused. Et keegi peab tooma kuule, keegi peab snaipima ja mida iganes siin kõike veel teha saab. Et snaipida mina kahjuks siin mängus ei oska, selle ütlen kohe ära, pole minu pärusma, aga tõesti. Pilt on... Miks mulle see mäng jubedalt meeldib ongi see graafika? Täpselt sama, 4 näeb siiamaani nii hea välja. Ja lihtsalt... Su tekibki tunne, nagu sa oled selles asjas täiesti sees, reaalselt. Tekibki tunne, nagu sa oleksid kuredi esimeses maailmasõjas ja igal pool on tangid, inimesed jooksevad, kisa käib, karjutakse. Ja jälle ma olen surnud mingisuguse kahuriga seekord, mis laseb mind mingi kuredi... Kes teab, kus kohast maha. Jah, see on väga äge. See tunne on lihtsalt nii äge, kui sa mängid seda mängu. See on lahedaselt siin. See pidevalt ära suremine ja asi võib muutuda veidikene tüütuks, eriti kui sa ei tea, kus inimesed asuvad ja kõik, aga... Aga ei, kuradi äge asi. No jälle mingi panser meid saad laseb. Siin ei ole ühtegi inimest. Siin paneb mingine vend hobusega ringi, keda ei jõua isegi kirbule saada. Siin võtame ilust ühe venna maha. Sealt võtame ilust ühe venna maha. Headshotid tulevad ja jälle mingisuguse pommitajaga surnud. Assa vana. Vaad sellised asjad ajavad hulluks, aga eks maailma seda oligi selline, et ütleme nii, et jalavägi oli kahuri liha ja kunagi ei teada, millal üks pomm kukkus ja oligi pidu läbi. Et see on tavaline, see on normaalne, see mida te näete, need surmad,
see on täiesti normaalne tegelikult. Tegelikult on... Ja mind tappis just ära hobusel mõõgamees. Vau! Ja selline see mäng on. Eriti siis, kui sa oled selles mängus algaja ja just alustad seda mängu. Ütlen ausalt, võib olla üsna frustreeruv. Üsna väsitav tunne ja... Mitte, et siin laseb üks inimene, vaid siin laseb korraga arvatavasti 30 inimest. Ja nad iga üks oma nurga alt. Lisaks veel kahurid, tangid ja kes teab jumal lennukid, mida iganes veel. Aga ei, kui need kõik asjad kõrvale panna ja te mänguga viitsite vaeva näha, siis ma arvan, kui te selle selgeks saate, siis see mäng võib olla paganama äge. Selles ma ei kahtle. Et... Sellise asja mängimine on ülimalt lahe, kui sa seda oskad ja ülimalt nõme, kui sa mitte midagi aru ei saa. Täpselt nii see on. Ja me saime tal isegi pihta kuidagi. Ja nüüd tahetakse meid maha lüüa siin. Ei saa aru, kas siin mängus on bullet drop või ei ole. Ei mõista ära seda. Peaks nagu olema ju igas mängus ikka mingisugune bullet drop. Aga hetkel tundub, et siin mängus on väga minimaalne kui üldse bullet drop. Aga võtame vahelduseks mingi teise klassi ka. Näitan teile ka natukene teisi tegelasi siin. Sa mängime näiteks assaulti. Paneme ennast sinna deployma, punased domineerivad siin. Ja ega siin midagi ei olema, sest tulemas ei ole. Et saate mängida siis erinevate klassidega. Igal klassil on omad boonused asjad, mida ta teha saab, mida ta paremini oskab kui teine. Sellega saab siin mingisuguseid... Asju visat ja jälle ma olen surnud, aga kahjuks õnneks lendas ka tema alku. Et kaardi tundmine on kindlasti väga tähtis ja avatud maastikul Battlefield 1 võib uuel mängel. Ma ütlen ausalt, kui mina peaksin alustama seda mängu ja niimoodi, et oh nüüd ma tahan hakata Battlefieldi mängijaks, et huvitav, kas see on hea. Siis esimesed, ma pakun 50 tundi, saavad siin mängus olema väga kurvad, siis enamus ajad sa saad niimoodi surma, et sa saad midagi aru. Kuna täpselt niimoodi tunnen hetkel ennast mina. Ja tegelikult ei ole mõtet lasta soomus autosid, sest noh, teatavasti need ju ei tööta. Ja taaskord oleme surnud. Jah, kõrval oli siis snaiper juba. No vaat siis. Et kaardi tundmine on sellises mängus kindlasti üks kõige tähtsamid asju, et siis tagant pärast tuled oma aimi ja asjadega. Näitan teile ka meedikud. Kes siis ideeliselt peaks olema teistele inimestele siin eluloopi. Jah, ja seda me ka teha saame ja tundub, et me saame ka ellu äratada inimesi siis, jah. Ja peamiselt siis on see jookide maha viskemine, et teised saaksid ellu ärgata. No ei saa lihtsalt löögile, et... See relv tundub päris mõnus, isiklikult meeldib. Tundub väga mõnus relv olevat. Leidsin vist endal uue lemmiku. Kas ma ennast ka süstida saan? Nüüd minu Battlefieldi teadmised on nii nullised, et... Ütlen ausalt, ei saa mitte midagi aru, kuidas ma elusid saaksin. Aga nagu on tunne, et midagi siin toimub. Ja mis siin toimub on see, et punased lihtsalt hävitavad meid. Ja me oleme saanud endale uue baasi. Läheme mõnuvaselt sinna ja proovime jätkata. Aga nagu naha, siis türkimeesenid on juba seda mängu võitmas, et ega siin väga võimalust vist ei ole. Et jah, uuel mängijal... Mis asja sa siin teed? Oma mängija, aga nime ei näita. No selge. Uuel mängijal kindlasti üsna raske mängida, aga kui huvi on, võtke ligi. Graafika on imeline. Lahingu kogemus saate nii, et vähe pole. Pigem on tegemist väga huvitava kogemusega. Ja juba tapetakse vastane. Aha, selge.
ühesõnaga kuulid lähevad vastasest läbi ja mina saan surma. Okei, ei muidugi. Eks igas mängus ole sellised olukordi, jah. Võtame ka siit Scoudi, vabandus, supporti, kes siis ideeliselt vist viskab ammupakke ja parandab autosid ja süksed asjad. Ühesõnaga tegeleb kõige sellise toetava asjaga. Ja juba me saame siit sisse. Ja taaskord hävitab meid lennuk. Ma ei tea, kuidas teie tunnete, mis tunne on lahingväljal olla ja pidevalt surra niimoodi. Kas oleksite tahtnud olla esimeses maailmasõjas? Võite kommentaarides teada anda, kas olite, võibolla olitegi. Kunagi ei tea, kes siia vaatama satub. Noh, minu kogemus, ütled ausalt, niimoodi vaadates, jumal tänatud, et minu ajal sellist asja tegema ei pidanud. Kuskil rindel jooksma ja surema mingisugusele suvalisele kuulile ära. Olen väga õnnelik. Et isegi kuna tegemist on arvutimänguga, siis võib selline asi üsna närve ajada. Aega misi. Ja noh, ütleme nii, et skill cap on mängus olemas. Ei oska isegi hinnata, kas ma lasen vähe või liiga palju. Et skill cap on olemas. Tahate endale mängu, mis ajab oskus, siis võtke Battlefieldid ligi, et tegemist ei ole kindlasti ei ole tegemist lihtsa asjaga. Et harjutamist on palju, õppimist on palju. Mäng on graafiliselt väga kaunis, aga tõesti üks asi, mis mind natukene ärritab või häiris on see, et serverid on siis pandud põhimõtteliselt niimoodi, et sul monitori hertsid ei saa rohkem kuvada. Ehk siis maksimaalselt see server, kus mina olen, on siin hetkel... Noh, ei tea, kuidas see... Ja saime pihta. Et maksimaalselt on siis võimalik 60 hertsi siin mängida serveris, mis tähendab seda, et inimesed nagu mina, kellel on 240 hertsi monitorid või kasvi 144 hertsi monitorid, siis võite olla maru rahulikud, teie seda nautida ei saa, aga kindlasti on olemas ka nii-öelda kõrgemate hertsedega serverid. Selles ma ei kahtle ja ma olen üsna kindel, et see on täiesti olemas. Mul on tunne, et siin mängus ei ole bullet droppi. Aha! Ja näed, joostakse tagiga kõhtu sulle. Et mul on täitsa selline tunne, et siin mängus on just olematu bullet drop, kui siis väga minimaalne, sest nagu te nägite, siis piisas sellised range'id lasta otsa peale ja vend on surnud. Aga ei, mis ma oskan öelda? Tegemist on väga ägeda mänguga, jääme ootama Battlefield 5. Battlefield 5 kindlasti ka streamime, nii et võite tulla ka streami kohale. Ja võibolla tuleb ka Battlefield 5 loos, võt, esimesel päeval, võt ei tea. Ja need, kes ei taha loosi õnne uskuda, teie minge võtke endale mäng eeltellimusest ära. Sellepärast kunagi ei tea, kui need otsa peaksid saama, võt siis on häda käes ja mängida ei saa. Ühesõnaga, pikema mulinata, jätame siin hüvasti ja mina lähen, paugutan siin veel natukene edasi, enne kui mu närvid totaalselt läbi on sellest mängust. Ja loodetavasti hakkan ka paremini hakkama saama. Siin käib ikka korralik mürgel. Ja taaskord surnud. No täpselt. Selline see mäng oli. Kui teile meeldib Battlefield 1, siis jätke kommentaar, mis teile meeldib. Ma ei suuda leida ühtegi asja, mis mulle meeldib. Okei, mulle meeldib tegelikult selle mängu graafika. Lihtsalt mängu õppimine vajab aega. Skill cap on olemas ja see on üsna tüütu. Kaardid on vaja selgeks teha. Nii et, nagu ma ütlesin, jätke kommentaaridesse midagi mõnusat, mis teile meeldib see mängus, mis teile ei meeldi, kas Battlefield 1 üldse mängita, kas see mäng üldse elab, kas eestlased üldse mängivad. Ja jääme ootama Battlefield 5, nii et arvatavasti järgmises Battlefieldis kohtume juba siis, kui Battlefield 5 välja tuleb, nii et tšauki pleuki ja näeme oktoobrikuus Battlefield 5 videos. Tšau!